Educativo y positivo Haci un pueblo contento Bo ke tin style, bo ke un cambio Pa grandi y chikito Varia interesante Riba diferente tereno Cu amor y cu cariño Nos ta haciende Nos ta haciende pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Nos ta haciende pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after Pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after Pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after. Televidente Felis Pascu Grandi Felis Pascu di Resureccion Nos ta spera cu bo a pas'é dushi den seno familiar caminda cu abo hunto cu bo famia a reflexiona riba e cuarenta dianan cu ta tras di lomba. Nos ta spera cu bo tambe a haci algo bon, positivo pa e cuaresma aki, anto nos ta cla pa nos ban sigui den e sobrá di aña 2019. Bon, nos ta cla pa nos ranca sali cu e programa aki Before and After Magazine. Nos ta contento cu abo t'ey como nos televidente. Sigui cu nos! Mister and Miss Exclusive aki den kurason di Santa Maria y na Saliña ta invita bo pa wak e kolekshon pa nos dama y tambe nos kabayeronan spesial pa temporada di risibimentu. Bo ta madrina? Bo mester para padrino? Òf simplemente pa dia di mama i dia di tata? Pa boso kada un Mister and Miss Exclusive tin algu, sea ta eksklusivo òf algu ku bo ta keda bello den dje. Disfrutá di kada un di e bistínan aki. Cabayero, wak cuanto cos great tin pa bosnan aki, aki na Mister and Miss Exclusive. Corda cu ta dos tin, ha? Uno den Hanchi Macacu y esun aki den curason di Santa Maria. Mister and Miss Exclusive ta invita bo pa bo drenta y sali completamente bisti. For di pia te kabes, asesorio, tas i pa kabayeronan, tur kos pa forma e totalidat di bo outfit. Dashinan, nos ta invitá bo, kabayero, mi ke invitá bo pa bo wak e dashinan aki. E dashinan di mas ròl na Kòrsou ta aki na Mister and Miss Exclusive bo ta haña nan. E dashinan di palu, check nan, check nan. E dashinan di kòrki, e dashinan trahá ku pluma di bestia. Aki na Mister and Miss Exclusive so bo ta haña nan. Anto bo mes hasi e saku ta un tiki bro? No worry. Tur bon di krédito ta bon biní aki na Mister and Miss Exclusive. Un ta importá bo size, un ta importá bo tamaño, pa tur dama. Pa tur kabayero i te asta nos kabayeritonan, Tin un kos ku ta laga bo keda great aki na Mister and Miss Exclusive. Nos ke kòrda bo riba e kolekshon di sapatu tambe pa nos hendenan diabétiko no lupidá. Anto e kolekshon di sapatu tantu pa dama komo kabayero aki na Mister and Miss Exclusive bo mes a e ta grandi, e ta grandi. Mister and Miss Exclusive. Temporada di risibimentu, bin aki bin buska bo trahe pa bo hiba e iha misa. Mamanan, pa dia di mama taki bo mester ta na Mister and Miss Exclusive. Dilip ta warda bo. Ban ku nos ban buska nos invitado. Ban mira ken ta the lucky one, esun ku awe a haña su beurt pa ta den e programa aki, Before and After. Sahaira ta un señora masha ketu. Pa colma awe mainta e di cu mi, Sheila, baña mi ruhomber. Mi di cune, Si, ma papia cune tocante di e spuitmento. E di no ta yena nan di before and after ta bini. Mi di no, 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 Sahaira no ta nan. E di, ah, pero e ke bay pero. Bo ta mira manera e tin un miedu kuné, pero e ta un lishi hende, hende nechi pa traha kuné, zacht, masha trankil. Esei ta di Sahaira. Bon dia. Bon dia. Ken ta Sahaira? Kon bai Sahaira? Kon ta bai Netty? Bo a sospecha ku nos ta bin buska bo be? Si, mi di por tanta boso. Kon bin, kon bin e sospecha lanta? Bon, Sheila a puntra mi eigenlijk. Mi ruman su telefon no e marando. Ora ku mi ruman ta bisa mi. Ah, pero bai leuk mañan asina. Enton mi di, mi a cuminsa pensa, mi di, bon, bai un trabou cerca Sheila. E di cu mi, si, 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 maña trabou. Maña trabou, te mi ta bai trael. Anto, pero mi a puntra Sheila, mi di cu Sheila, bai mi ruman. E di cu mi, e di si, si maña bo ruman. Mi di cu pero mi no basta before and after ta bin aki nan. Bon, e dia yega ku nos tin ku bai ku bo. Bo koleganan ke pamper bo dor ku bo ta un persona asina caring, asina kla pa yuda tur hende. Anto nos ta haña ku bo meresé e programa di awe. Anto rei nos ta pidi bo pèrmit naturalmente, basta bo bisa sí si bo ta ban ku nos. Bon, ya, ta boso nan aki. Ok, danki, danki. E ta ban ku nos. You care for your shoes. You care for your car. And you care for your pet. So why not take better care of your face? You need new Nivea Men Face Cream. Non-greasy, fast absorbing, and affordable. You care for your face? Men, this is your face cream. Nivea Men. It starts with you. Bo ta kansá di tene dietanan sin resultado òf kansá di tene dieta ku no ta dura ni tres dia, pero bo ke yega e peso ku bo ta deseá? Ata bo solushon! Te hindú Esvelta e ta un meskla di te bèrdè, te kòrá, te pretu i silantro. Masha bon mes despues di kada kuminda. Fásil pa tra. Pone awa kayente, lag'é tra dos pa tres minüt i bo ta kla pa kontrolá bo peso. Kombiné ku un dieta saludabel i ehersisio tres bia pa siman i lo bo mira resultado sigur. Optenibel den botika, toko i supermerkado. Te hindú Esvelta pa bo keda manera bo gusta. Agente distribuidor, Manrique Capriles and Sons. Televidente nos ta na Harmonia y hopi bia bo ta pensa, bo sa bo tin gana di come un cos di smaak, anto bo ta pensa cu ok e ta unhealthy. Wel, Harmonia tin bon noticia pa bo pasobra riba e mesa aki tin tur e productonan. Bo sa ora bo ke haci, ora bo ke cheat, haci un cos, come un cos di smaak, pero bo ta keda den e range di salud. E mesa aki a bira Otro prijs, pasobra tur e productonan aki ta bay caduca otro luna. Ke men probecha haci liye liye bin busca bo chips, bo chiwis, tur e tortilla chipsnan masha salu cu bo por come aki na Harmonia y banda di esey, mmm, bo comprende cu e juice aki ta masha dushi mes. E prijs reduci a bira shete florin. Hopi dushi. Bin busk'é aki na Harmonia. Meskos tambe nos tur ta gusta nos almond milk, e lechi di almond ku ta asina asina healthy. Tambe a baha di prijs aki na Harmonia. Esaki ta e sabor di chukulati. Bo por bin busk'é trankil ke men ora bo drenta Harmonia tur loke ta riba e mesa aki ta na prijs redusí. Bo ta bebe te. E rèki di te ta masha masha yen mes ku tur sabor di te, tur marka, Alvita, Celestial, Big Low, tur bo ta haña tur te ku bo por imaginá. E sabornan ku ta asina salú pa nos kurpa bo ta haña aki na Harmonia. Bo ke un soda, un root beer òf bo ke un limonada, un limonada di cherry, un ginger ale, tur bo ta haña orgániko aki na Harmonia. E rèki di kos di bebe ta fabuloso. Bo ta haña nan na tur style, bleki, tur sabor, bo ta haña nan na bòter. Naturalmente e rèki di kos di bebe, e rèki di beverage ta warda bo na Harmonia. I no papia mes di e awanan ku ta asina salú. Nos no ta kansa di bisa bo, e awanan ku ta asina bon, bin buska nan na Harmonia. Ora bo ta breakfast, esta dushi tur e pastanan aki ta keda den bo pan. Pindakas, hazelnoot kombiná ku rozijn, tahini, sesam pasta, jam sin suku, jamnan a base natural. Tur bo ta haña i e shokopastanan tambe. Tur bo ta haña na tur marka aki na Harmonia. Salú, spesialmente pa bo yuchi biba salú naturalmente. Tur sorto di vitamina pa hende hòmber, hende muhé, Alive, tur sorto di vitamina ku bo tin mester. Nos kurpa mester di suplemento tur tur dia. E rèki di vitamina ta warda bo aki na Harmonia. I nos tin ku bisa bo ku e IQ aki ta masha masha bon mes, spesialmente pa e muchanan por konsentrá na skol. Bin busk'é na Harmonia, tene na kapsula i naturalmente pa bo chupa tambe. Hopi hopi bon. Ke men bo mesa ora ku bo tin mester di un vitamina, un suplemento, Harmonia ta bo kas. Anto televidente e rèki di mechi aki na Harmonia ta un delisia. Bo ta haña tur e sakunan aki yená kla pa abo. Anto tur manera no, ku pinda so òf bo ta haña ku kashipete so, ku salu, sin salu, tur sorto di mix studentenhaver. Bo ta haña diferente amandel na saku, walnut na saku, you name it Harmonia tene. Anto Harmonia tin tambe e frutanan seku aki. Na, manera esaki ta figo seku. Dushi asina aki a base orgániko, abrikozen, dadel, tur esakinan bo ta haña aki na Harmonia. Ke men ora e boka ke saboriá algu di smak, aki na Harmonia bo ta bini, anto bo ta tèst bo kos di smak, anto bo ta keda den bo range di salú. Pasobra esei Harmonia ta para be. Bin wak bo rèki di nechi i tambe fruta seku aki na Harmonia. Ora nos ta papia di binager of apple cider tambe Harmonia ta bon specialisa den dje. Akinan nos ta papiando di e apple cider nan cu tin sabor. Bo por mira nan, apple cider all natural drink. E ta un drink cu bo por bebe. Esaki ta sabor di grape cu acai hunto. Anto mi tin bon noticia pa bo. Abo cu ta ke baha di peso, esaki ta e apple cider cu tin. Tur kos den dje kaba. E tin su cayenne pepper, e tin su honing aden, anto naturalmente e lemon juice, specialmente pa abo ku ke hasi bo limpiesa di kurpa pasobra bo ke baha di peso. Banda di dje tin e apple cider vinegar plain, nos tur konosé, esun orgániko, tene na diferente tamaño naturalmente, i nos ta drenta e rèki di proteina, e rèki kaminda bo ta haña sea vegan òf. Proteina of lechi papa ku a drenta spesialmente pa mucha riba base orgániko. Bo ta haña bo tambe ku e lechi di kabritu pa e muchanan ku ta hopi alèrgis. Bo ta haña aki na Harmonia nan a kaba di drenta bin probechá. Anto e papanan tambe ku a kaba di drenta a base natural spesialmente pa nos babynan aki na Harmonia bo ta haña tur. Televidente ta dimas bisa bo ku bo tin ku kuida bo salú. I pa bo kuida bo salú, bo mester ta na harmonia. Kòrda ku ta dos nan ta, aki patras di Xerox bo tin un harmonia i otro na De Savaan. Kuida bo kurpa, kuid'é ku produktonan di Harmonia. Nos ta kla pa mustra bo e kolekshon nobo p'e temporada aki di Big Bea. Stel Paso Big Bea tin te size 6X. Dal yen stap, siña yen flow. Ma keda men kokayera, ma keda men suril, suril, ma keda men kokayera, ma keda men suril, suril, ma keda men ko, men ko, ma keda men ko, men ko, ma keda men go, men ko, ma keda men suril, suril, eh. Ma pasa den ko, ma sinta ko, pero ma keda men ko. Kaba skol, pero ma keda men ko. Dal yen stap, siña yen flow. Mi tin mi gata, anto mi tin mi mes bros. Nada no a change, aunke nos ta grow. Men ko kayera, kiko a spera? Men ko kayera, ma keda men suril, suril, ma keda men ko kayera, ma keda men suril, suril, ma keda men ko, men ko, ma keda men ko, men ko, ma keda men go, men ko, ma keda men suril, men suril, eh. Ma keda men ko, mi niggas por bisa bo, ma keda men ko, e di mi hasta nan ta largu, imagina bo, mi ta wonder si bo stroke, ey, ma keda men ko, pa ke testa keda cambia, toma keda men ko, e di abo tin mi malu, mi di mi por fix bo, yera mi ta rila, we mi ta men ko, si ayera bo a feel mi wapa, we ta men ko, ey. Men ko cuayera, kiko ba spera? Men ko cayera, ma keda men suril, suril, ma keda men ko cayera, ma keda men suril, suril, ma keda men ko, men ko, ma keda men ko, men ko, ma keda men go, men ko, ma keda men suril, suril, eh. Ta mi tin e flow, ta mi tin e glow. Ta mi tin e show, combina ke host. Mi di, ta mi tin e flow, ta mi tin e glow. Ta ta mi tin e show, combina ke host. Si bananas por a papia lo ba mira yen kos. Pone set nan Aruba mi Google sa nos dos. Fei chiki subi stage kwe baila nan kuko. Love kaki pa mi fans a dun cambia menko. Eh, eh, menko cayera. Kiko a spera? Kiko a spera? Mira come te muove, wa che come te muove. Mira come te muove, wa che come te muove. Vuelta de pate, mama de pate. De pate, mama de pate. A busca pa fil baña, a busca pa fil bancaya. Ma wabo ta groove den raya, ma wabo ta move mandaya. Ba move, ba move duro, no move, no move slap. Ba move, ba move duro, aki no tin nada di wak paso ta empate, mama empate. Empate, mama empate. Empate, mama empate. Empate, mama empate. Obi carne, ebi ku amber, a la parrilla, maldito sauce. Hopi carne, ebi ku amber, a la parrilla, maldito sauce. Ata aki, moda pa nos muchanan. Sí, mami ku papi a bisti kaba. Awor aki e muchanan tin ku bisti. Chèk loke nos ta mustra bo. Esaki ta Little One Boutique. Little One Boutique, einan bo mester ta. Skohe un paña na moda diferente pa nos muchanan. Calidad y bon prijs ta Little Boutique. Little Boutique, situá na otro banda, banda di Hotel Estoril. Laga nos muchanan broma. Little Boutique. Little Boutique, telefòn 669 14 34. Moda pa mucha. Laga e muchanan broma ku Little Boutique. Y awor nos modelo aya cerca Rella na Inspire Hair Studio ta bay goza di un pintura di Recamier. Luminance. Aki nos ta laga bo wak kon e pintura aki ta traha hopi efikas, e ta tapa tur kabei shinishi, anto nos ta mustra bo nos modelo djawe, nos a skohe un bunita koló p'e, anto naturalmente nos ta lab'é ku Saloon Inn ku tambe ta kai bou di Recamier. Anto mi ta bisa bo ku e bleach powder di Recamier ta super. E ta traha super lie. Anto naturalmente e ta laga bo kabei salú tambe. Tur kos di Recamier ta traha a base natural. Despues di su bleach, nos ta laba e cabey aki cu Saloon Inn su tremendo shampoo y hinca den Hydra Repair di Saloon Inn, cu ta cay tambe bou di e famia grandi di Recamier. Leave-on treatment tambe e ta haña, naturalmente. Tur esaki aya na Inspire Hair Studio. Awor aki nos ta style nos modelo. Bo mes ta mira kon nos a usa tur e produktonan di Recamier riba nos modelo i awor aki e ta gosando di su final styling. Naturalmente su illumination di Saloon Inn. bou di Recamier tambe. Aki nos ta mustra bo kon nos modelo su kabei ta kedando finalmente. Recamier, Luminance ta wardao. E liña Recamier ta hopi amplio, tin luminance, e tremendo pintura cu ta contene tur tur colo. E ta un liña masha amplio mes. Tur colo cu bo por imagina bo ta haña den e marca aki Luminance di Recamier. Anto e pinturanan ta traha a base natural. Tur cos di Recamier ta traha a base natural cu honing aden. E body lotionnan, mmm, masha dushi mes nan ta hole, ta keda hole largu, goodbye kiss, lover to lover, meskos tambe bo ta haña bo ku skin song. You name it, nombernan ku ta empoderá. Dushi bo ta keda hole ku e body lotionnan di Recamier. Anto, bye bye stress, up energy, so sexy, be happy, tur ta shower gels di Recamier pa bo baña kuné. Hole masha dushi mes tambe. Bo por haña Recamier na tur bon establesimentu di renombre, naturalmente. Anto deo pies a kue merkado masha bon mes. Esaki ta spesialmente pa abo ku ta soda na pia. Bo pia, bo sapatu tin un holó kuné? Deo pies ta bo solushon. Tin pa dama, tin pa kabayero i tin extreme, spesialmente pa esnan ku ta hasi sport. Recamier tin tambe Tur e hand soapnan masha dushi mes, nechi di pronk asina ki check e boter di nan, anto e nombernan, esta dushi. Recamier, un liña super amplio cu ta warda abo tambe. Y Recamier tin e body splashnan tambe cu ta hole masha largo mes. Sí, Recamier cu body splash, lover to lover, por ehempel, esta dushi nan ta hole. Busca nan na tur bon establecimento pa bo tambe tin dushi fragancia. Laga bo fragancia tras cu Recamier. Su agente ta Europam Trading na Saliña. Televidente nos ta aki na Botanical Sense of Nature. Bo mesa pues bo ta haña bo ku e palitonan di sensia riba base biológiko masha masha bon mes. Anto mi ta mi ku mi tin ku bisa bo nan tin un super dushi holó. Ta aki so bo ta haña nan na Botanical Sense of Nature. Anto pa tur esnan ku ta pasa hopi mas tempu den kas, den nan ambiente familiar, tin e belanan di Village Candle ku no ta falta den niun niun kas, kombiná ku e essentialsnan no, e zetanan puru, hopi hopi puru, ekstraktonan ta nan ta hole manera e nòmber ta bisa bo. Esaki ta e burnernan ku tin un un variedat masha masha grandi mes tin aki na Botanical Sense of Nature kaminda bo por kima e zetanan di essential tambe. Hopi hopi dushi ambiente. Anto hopi bientu ta bai kuminsá i nos wind chimes nan aki na Botanical Sense of Nature un variedat masha masha grandi mes hopi dushi zonidonan ta saka. Bo ta haña tur material, bo ta haña material di metal, bo ta haña wind chimes di palu chikitu grandi grandi spesialmente pa e temporada di hopi bientu ku nos ta bai drenta. I si promé ku temporada di karnaval bo ke bo ke promé ku bo marcha bo ke tuma un masashi, tin e masashinan masashe olinan aki di Jacob Hooi, masha masha bon mes, tin diferente holó i diferente sabor di e masashe olinan aki i naturalmente bo ta haña bo ku e habonnan, habonnan ku ya ta bisa algu no, ke men Canela, habon spiritual, bo ta haña bo ku Lady of Spain, Yardley, Almond, habon di coco, patchouli, Habon Ruda Bendita ke men tur bo ta haña aki na Botanical Sense of Nature. I no lubidá ku e aña aki ta aña di porko, e aña chines di porko, anto tin un variedat masha grandi mes di porko aki na Botanical Sense of Nature. Bo ta haña bo ke porko di oro, bo ta haña bo ke esun chikitu, un tiki mas grandi. Aña di porko. Busk'é pa prosperidat, salú i tambe protekshon. Esei ta bo porko. Kumesá pa e temporada aki tambe Botanical Sense of Nature den Las Vegas Shopping Center ta warda bo. Nos invitadonan ta pasa mayoria di nan ora aya na Curaçao Hair Supply. Gerard King huntu ku Lujean Balentin nan dos ta sòru pa nos invitado su parti físiko ta on fleek. Ban wak. Sí, awe nos ta tin Zaire huntu ku nos. Nos ta tin mag di hasi manera semper loke nos kere hasi ku Zaire. Semper nan ta bisa nos, nos tin mag di hasi i buta i pone nos style, kambia nos manera nan ke sinti nan e mes kambia. Anto di esei ta krei ku nos ta haña ku tur hende ta kla pa tin un kambio. Anto e kambio por ta di diferente manera. Manera semper nos ta bisa. Tene kuenta ku edat, nos mester tene kuenta un manera di bisti di e persona, nos ta tene kuenta tambe hopi bia ki trabou e persona ta traha pa prome nos disidí kiko nos ta pone, pasobra bo por pone un wild pone bo ta ku ora yega trabou mi si na bon por i por ta bo por pone kos muchu serio ku ta laga un hende tambe keda muchu serio òf keda muchu mas grandi ke ta mustra. Entonces den e kaso ke hopi bia den before and after nos ta purba pa mas tantu nos purba di Satisfasé tambe e persona i den hopi kaso nan ta laga nos hasi loke nos ke, pero segun nos nan wak ku nan guia nos por sa ongeveer kiko ta sinta den nan. I hopi bes bo sa kiko ta sinta den un hende pa bo bisa ey pa bo sa ke nos mester tal kos. Mi a riba e anda sinta ketu mi sa bo no hasi bo kos amo kambia mi ke yega kompletamente kambia. Ok nos ta bai te mesora den kaso ki ku Zaira tambe nos a Pone, nos a corta e cabey echt patras, e ta ta tin un par di punta patras basta punta cu un largura cu mi ta bisa esaki e cabey ta mustra mi ta ongezond, entonces siento su puntanan so ta mos, entonces si nos lift up e cabey pone net den su nek anto dune un volume, anto e ora mi ta kere e ta fit e cara e ta haci mustra mas yong. I tin bia ora nos edat ta subi nos no ke pa nos nos edat ku nos tin de ser den e kas aki nos ta bira pone tiki highlights den e kabei dilanti kòrt'é e manera ku nos ta kòrt'é mi a tene tòg un bob in lengte i tòg un tiki layers dilanti mi ta gusta ora un kabei ta layers e kai un tiki den otro i den e kas aki nos ta hasié ku Zaire su kabei dilanti i nos yega na e modèl ku Zaire tin awe. Satisfecho? Ok, great. Bo ta cansá di tene dietanan sin resultado of cansá di tene dieta cu no ta dura ni tres dia, pero bo ke yega e peso cu bo ta desea? Ata bo solucion! Té Hindú Esvelta e ta un mezcla di té berde, té cora, té pretu y cilantro. Masha bon mes despues di cada cuminda. Fácil pa tra. Pone awa cayente, lag'é tra dos pa tres minuut i bo ta kla pa kontrolá bo peso. Kombiné ku un dieta saludabel i ehersisio tres bia pa siman i lo bo mira resultado sigur. Optenibel den botika, toko i supermerkado. Té Hindú Esvelta, pa bo keda manera bo gusta. Agente distribuidor, Manrique Capriles and Sons. your makeup remover take it all off? Every kiss-proof, cry-proof, stay-proof look? Neutrogena makeup remover wipes do. They erase 99% of your most stubborn makeup with one towelette. Need any more proof than that? Neutrogena. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di A&K, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan, ando bo paga mi tampoko? A&K, e nòmber di konfiansa. Bo tambe ta kansá di bebe mesun sabornan di juice? Ami ke bebe algu otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komprobá. Ku un variedat di sabor eksótiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é ta dal super. Bombshell, esei ta e parti, e segmento nobo den e programa aki ku nos hendenan ta gusta asina tantu. Den Fabielas, na Fabielas Beauty Shop, nos ta hasi kabei di un invitado ku nos ta hasi ku un produkto ku ta di bishita serka nos. Anto e luna aki nos tin Revlon Realistic den Fabielas. Televidente, Bombshell ta bek! Pa nos ta un placer di por te atrobe den bo seccion favorito Bombshell den Before and After Magazine. E siman aki nos tin un modelo cu cabey natural pasobra e producto cu nos tin ta un producto special pa cabey natural. Ban cu mi cerca nos hendenan di Fabiella's Beauty Shop cerca Fabi y Ella ban wak con nan a transforma nos modelo cu cabey natural cu e producto di Bofrey Agencies. Televidente nos ke introduci na bo Revlon Realistic Black Seed. Un liña completamente traha pa cabey natural. Revlon Realistic Black Seed Oil. Esey ke men cu tin. Black Seed Oil den e produkto ku nos ta mustrando bo awe, anto e ta pa kabei natural. E tin su shampoo, su shampoo no tin sulfato aden, masha masha bon mes, bo mes sa awendia tur hende ta gusta e shampoonan sin sulfato, anto ta p'esei nos ta introdusí na bo Revlon Realistic Black Black Seed Oil. E ta di Bowfrey Agencies, bo ta hañ'é ku su shampoo, bo ta hañ'é ku su conditioner, anto esaki ta e vitamina, e ta non-greasy, anto nos tin ku bisa bo ku esaki ta algu ku bo por keda spuit den bo kabei, nos nos ta gusta pa ora ku nos kabei ta natural e sinti fluffy, bo por spuit esaki den bo kabei libramente pasobra e ta non-greasy e no ta laga bo kabei ku zeta, anto e liña aki kompleto ta bini kompleto pasobra bo ta hañ'é ku su buttercream, tur esnan ku ta hasi kabei natural sa di kiko nos ta papia, bo ta hañ'é ku su twisting pudding, meskos tambe e tin su curling custard. Masha masha bon mes di Revlon Realistic Black Seed Oil, e black seed oil aki ta masha masha bon pasobra e ta krese bo kabei tambe. Anto banda di dje tin e edge control ku tambe ta yuda nos ora di style e kabei. Masha masha bon mes e edge control aki ta pasobra hopi bia nos ta haña edge controlnan ku no tin vitamina den dje. Den e kaso di esaki e tin e black seed aden. E ta hopi bon, bo tin ku busk'é na tur bon establesimentu, e agente distribuidor ta di Bouwvrij Agencies. Buska Revlon Realistic Black Seed Oil, un liña kompletamente trahá pa kabei natural. Bon bini na otro edishon di Bombshell. Awe nos tin nos modelo Lakisha ku a bini serka nos. Lakisha tin su kabei natural. Nos a usa e produkto nobo di Revlon Relastic. Nos a peñ'é un model di tres partí ku keni bai patras i nos a laga patras habrí. Nos a usa e twist pudding den dje patras pa e asentuá e kleurnan. Si akaso bo ke hasi algu ku bo kabei natural, bo por pasa serka nos libremente. Nos tin e produkto di Revlon Relastic. Nos tin su shampoo, su conditioner, nos tin su edge control. Tambe bo por mira ku nos a asentua Akisha su edgenan ku e edge control di e produkto aki. I tambe nos a makia nos modelo di awe. Nos a makia ku su eyeshadow oro ku maron kombina ku su paña. Bo por mira su lashes tambe. I nos ta pone un lipstick matte. Si akaso bo ke un afsprak serka nos pa bo hasi bo kabei òf bo makiyahe, bo por yama nos libremente na ocho seis ocho, sero seis diesdos. Nos ta keda na FD Rooseveltweg. Tambe nos tin special di CU ku bo por makiya serka nos. Bo por pasa libremente serka nos, bo por yama na ocho seis ocho, sero seis diesdos. Un danki ta bai na Dolce Vita Boutique, Bofrey Agencies y tambe Fabiela's Beauty Shop. por a hasi e programa aki posibel. Nos ta spera bo otro siman ku Dios su poder. Chao! At the Revlon Realistic Color Institute, we have created a product just for you. Vivid Color. Our Color Lock technology is specifically designed for ethnic hair and is protein infused for lasting color. Revlon Realistic Vivid Color gives you the confidence to say, I define myself. With ultimate color and shine. Revlon Realistic Vivid Color with Color Lock technology. Bo ta kansá di tene dietanan sin resultado òf kansá di tene dieta ku no ta dura ni tres dia, pero bo ke yega e peso ku bo ta deseá? Ata bo solushon! Te hindú esvelta e ta un meskla di te bèrdè, te kòrá, te pretu i silantro. Masha bon mes despues di kada kuminda. Fásil pa traha. Pone awa kayente, lag'é tra dos pa tres minüt i bo ta kla pa kontrolá bo peso. Kombiné ku un dieta saludabel i ehersisio tres bia pa siman i lo bo mira resultado sigur. Optenibel den botika, toko i supermerkado. Te hindú esvelta pa bo keda manera bo gusta. Agente distribuidor, Manrique Capriles and Sons. I nos invitado ta kla. I abo ta e hues. Abo tin ku mira kon nos a busk'é i kon nos ta hib'é bèk serka su famia. Pa nos ta un gran plaser di pamper nos invitadonan, anto pa nan gosa di un after fabuloso. Esun dje sima aki tambe ta. Check it. Educativo y positivo Haci un pueblo contento Bo ke tin style bo ke un cambio Pa grandi y chikito Varia interesante Riba diferente tereno Cu amor y cu cariño Nos ta haciende Nos ta haciende pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Nos ta haciende pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after Pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after Pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after Decorations and Flower Shop Saloni na Seru Loroweg 104 A. Esta bunita flor, specialisa den areglonan di flor bibu. Si bo ke, flor artifisial di seda bunita nan ta keda. Bo ke pidi un fruitmand pa un ser kerí di bo? Ai, Decoration and Flower Shop Saloni ta hacié pa bo. Regalonan masha bunita nan ta hinca den otro. Combinacion di flor y fruitmand bunita, anto flor y krans pa entiero tambe ta nan specialidad. Decorations and Flower Shop Saloni, Seru Loraweg ta warda bo. Bo ta mira e kabayero aki? Felis e ta! E ta bai buska un boket di flor pa su kasá. Decorations and Flower Shop Saloni. Does your makeup remover take it all off? Every kiss-proof, cry-proof, stay-proof look? Neutrogena makeup remover wipes do. They erase 99% of your most stubborn makeup with one towelette. Need any more proof than that? Neutrogena. Bin bin para aki na riba bo red carpet, Sahaira. Ko bai? Nechi, hopi nechi la keda. Ai, nechi, nechi, un bon surprise. Bo a pasa dushi. Nos a wòrdu bon malkriá, tabata ta hopi great, anto ami ta haña ku nan hasi un bon trabou tambe. Otro diferente. Bon tardi, mi ta haña gewoon kort en krachtig, mas bunita. Masha danki Netty, anto semper bo trabou ta tremendo. Masha danki Nordo. Educativo y positivo Haci un pueblo contento Porque tin style bo ken un cambio Pa grandi y chikito Varia interesante Riba diferente tereno Cu amor y cu cariño Nos ta haciele Nos ta haciele pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Nos ta haciele pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after Pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after Pa bo, pa bo, pa bo, pa bo Before and after. Sperreps di grill, steak di grill, galia di grill, pork chop di grill, salmon di grill, lomito di grill. Ey ey ta campeon! Elaine's Grill na Santa Rosa Weg. Grill na Sania. Elaine's Grill. Come bo ta come lebe dere. Ushi sua. Y no papia mes dje sousu pinda sabroso. Elaine's Grill na Santa Rosa Weg y tambe The Griller aya na Saliña. Campeon mundial. Elaine's Grill. Ushi sua. The Griller. Be Beautiful ta bisti nos. Tur siman nos kere yama un danki na Bernice aya na Be Beautiful pasobra el a habri su portanan pa Before and After, anto nos ta spera ku abo tambe ta hasi nan un bishita. Un dress asina aki bo por busk'é na Be Beautiful trankil. Anto kòrda Be Beautiful a muda, nan ta riba e mesun Santa Rosa wèg, pero nan a bai un tiki mas pariba den edifisio pegá ku Panaderia Meyer. Einan bo ta haña Be Beautiful. Den mesun edifisio ku La Beauté tambe bo ta haña Be Beautiful. P'e dama ku ke lusi semper on fleek. Anto awor aki nan a kaba di risibí un kantidat di trahe di baño masha bunita mes. Anto tin saisnan grandi tambe ku ta keda úniko asta ora bo ta bai lama. Ke men hasi Be Beautiful un bishita? Anto nos ta spera bo otro siman atrobe? Lo bo t'ei ku nos? Nos ta spera ku sí. Nos ta kontentu ku bo tabata nos televidente awe, anto nos ta spera bo ku poder di Dios otro siman atrobe. Tur kos bon, bon siman. Educativo y positivo Haci un pueblo contento Porque tin style bo ken un cambio Pa grandi y chikito Varia interesante Riba diferente tereno Cu amor y cu cariño Nos ta haciele Nos ta haciele pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo.